Amai ni mambo Tawino wana Right Honorable Justice Dr. Jane Asa SC J.A. Retired Vice President of the Republic of Malawi Pina Malawano also need to Tababu Nawana Diego on Combo so chair Abbas Chiro and also please on that Councillor James Mpego and also Wanino and also the signature Manania and I Mwani one more time. Tikulandeni kuno kwatie malenya Group Village Headman Chisutu kumene Right Honorable Dr. Jane Asa Vice President wa dziko lino afika kuno kuzayendera makomo amene agwetedwa ngozi pa 1 December kunagwa mvula yamphamvu kuno kwa Group Village Headman Chisutu ndipo nyumba zingapo zagwa mitsinje inadzadza namva kuti kunapezekaso thupi la munthu amene anamwalira mu mtsinje wa Mafufuni. Mwina mukudabwa kuti chifukwa chani Vice President sakuyenda ndi galimoto chayimalira kuno kwachitikaso maliro chapena pake cha pafupi kwambiri ndi pamene pachitikira mwambo uno. Chifukwa chake pachikhalidwe chathu Amalawi maphokoso pamalo poti pali maliro silichitika chifukwa kuti galimoto deputy wa Vice President ukuyenda mwakachetechete chonchi ndipo asanafike pamalo ano Vice President anafikaso kusiwa kapena kumalo kumene kwachitika maliro kukaonekera pamodzi ndi MP adera lino Honorable Grace Kwelepeta. Tikunena pano sopano mlendo wathu olemekezeka amene aliso Vice President wa dziko lino Right Honorable Dr. Jane Asa SC afika sopano pamalo ano amene pakuchitikira mwambo kulandiridwa ndi pala MP adera lino paliso watie ndi kansala Come. Michael? You are from? No, I'm not from mainstream media. Okay. Yeah, I'm here to sure. To prepare Zato information, we have Malawi National. Mzazo limene mwafika manobo ndio tisa profesa atapita muthalika afika malwani. Ndio tufuna kupempe mkati thokozeni kuti kuifea anthu akusoma malusa ndifo thokoza kwambiri chifukwa cha kufika kwanu. Ndipo ndikulupirira kuti olomanja osomwe akhudzidwa mtima okhabe basi adziwa kuti boma ikuwaita ndithu patsogolo. Ndikangopemphabe malo osathamau kuti kudera kwathu kuno meyanenera imfuta kwambiri ndi njala. Yorayitona kunoko anthuwa kuyambira mwina 3 years makoponi awo samagula ferereza. Ama dzina lawo limatuluka mkadi muja apita amaferereza samapezekamo. Ena amapezeka kuti nambala ayisintisa nambala imodzi adzingwa ayendetsa. Ndi nyengo zimene sisi tikunena zoti chaka chilichonse kumadusa nyengo zonsezo zapanga kukhala kudera kwathu kuno njala yagona.
ne ndikakupemphani kuti pamene mukhale mukuyenda pena paliponse pamene mungapeze komanso mukatipemphera kwa Profesa Arthur Peter Mutharika asaliyiwale dera la Zomba Malosa pamene pangapezeke kena kaliponse. Ndisathemwa wambiri koma kwambiri kungokulandirani ndikuthokoza ndikupempha kuti mukatithokozera kwa Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa chakupezeka kwanu kwa pano zikomo kwambiri. Kembali kuyankhula onomo guys Peter Abedi Malosa. Mwina olemekezeka nthawi zina zedwa ndi a president athu a Profesa Arthur Peter Mutharika lili nanu limodzi munyengo imeneyi. Boma kudzera ku Dodma likuonetsetsa kuti mabanja omwe akhudzidwa alandira thandizo loyenera mwachangu. Ndi chifukwa chake munaona kuti izi zachitika dzulo, ife tathamanga kunena kuti onse okhudzidwa alandire thandizolo. A president athu a Profesa Arthur Peter Mutharika ayikapo chidwi chachikulu pa ntchito zochepetsa ndi kupewa ngozi zogwa mwadzidzidzi kwa anthu amene ali pa chiopsezo chonena kuti akhala wopanda chakudya. Ndiye pamene ndanena izi sindiye kuti ku ofesiku tikangokhala kuti chakudya chija chakwanira, koma tikaonaona kunena kuti kodi tichite chiyani, chifukwa sikuno kokha kumene mwadandaula koma ndikonse. Komanso konseko chaka chathacho adakhala ndi mafigawo koma adalandira chakudya miyezi iwiri. Koma ife tikuti mmene boma lalonjezera ndiye kuti chakudyacho chifika ndithu. Ndi mawu awa landilani kupepesa kuchokera kwa president, kuchokera kwa ine ndi boma kunena kuti kuno kwagwa ngozi ya dzidzidzi, muli pa mavuto, koma mavuto simuli nawo nokha, ifenso ndife okhudzidwa, a president ndi okhudzidwa. Zikomo kwambiri, tikusiyani m'manja mwa Ambuye kunena kuti akusamalireni, akutetezeni, kunena kuti kusagweso zina za dzidzidzi. Ndi mawu awa ndikuti zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni. Zikomo. zikomo mbili unali kuyankhula mona ngozoko mazisisi nayonso ndiwene makhala sokolo utsogolera kuti anthu othandiza mautani. Tiliso kumene pa with the council chair Baxter Chirwa nawonso kuonetsetsa kuti pa council ya Zomba nayonso simakhala kumbuyo makamaka nkhani zimenezi zangozokwa mazisisi. Tananso kumeneko padali invited nawonso kumeneko office imene ya disaster kuonetsetsa kuti zonse zikuyenda bwino. Tananso kumeneko ameya amzinda wa Zomba Christopher His Worship Christopher Chana nawonso ni malawa. Chabona tikuti tikamati symbolic ndiye kuti ichi ndi chitsanzo chabe chimene chochitika, koma wina aliyense amene wakhudzidwa alandira katundu amene ali pamene papa. Wina aliyense amene wakhudzidwa tikati symbolic ndiye kuti ndi chitsanzo chabe kuonetsa kuti wina aliyense alandira zimene zili pamenepa. Ndi sikuti ndi zongo walisa chabe ndi nyali chabe, hayi izi ndi zenizeni ndithu. Wina aliyense amene wakhudzidwa alandira, wina aliyense alandira ndithu. Amadi mzako akapende kuzimire chaona nzako chabita macho makala chiliwa iwe kalonga ndokankhana pamene lero watipangako abwera msonga wano kuti kazongwendo kukankhana kulira right chifukwa olemekezeka afika malwano wa senior chief olemeya tikuona chitsina sokola lero titokoze kuti ayi right honorable anatiganizira wano wa senior chief manso aona mwanasikulebera utamanga uchitapo kanthu Fabidi Malosa timadziwa kuti ndi
mayo tumata komanso timayamikira Mr. Wilson Mwaneni nawonso samazisiyasiya zinthu zizongolabwikayayi komanso mangosiya ampawulira okha nawonso amafananso kuti andowathandize chinthu khamsa pasichiro nawonso amaonesa kuti kalikonso ikuyenda monana onesa kulikonso nawonso tizichira tikatokuperepa ma interview ndipepete media house yonse kuti ikuyendithu mawako